Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Berjumpa lagi dengan saya di Amirul Latifi. Ini saya sedang ada di rumah karena di luar rumah ini hujan deras. Setelah kemarin tahun baru itu sudah 2 hari hujannya gak kunjung reda guys ini, jadi kita nggak bisa kemana-mana guys ini. Ya. Hujan sampai dengan angin deras juga angin kencang. Ya. Inilah situasi Makassar sekarang ini, masih diguyur hujan. Oke guys, itu saja yang saya perlu sampaikan tentang cuaca di kota Makassar. Dan jangan lupa guys ya, di subscribe, like dan komen di Amirul Latifi ya. Makasih, dadah.